Inuiaqatigiit atugartuunngussappata oqartoqartarpoq aqqut tamatumani ataasiinnaasoq. Tassalu ilinniarneq, ilinniarneq, taamatullu ilinniarneq. Ullut tamarluinnangajaviisa inuusuttunut takkuttoqartarpoq praktikkerfissarsiortuni. Ilinniarfissalli killeqarput sanaartorneq uninngammat. Inuiaqatigiit iluanni oqallittoqarpoq, aningaasameertoqartoq. Inuiaqatigiinnili aningaasameertoqaraluartoq suliffeqarfiit ilinniartuutillit suliakkerneqarnissaannut suusupagineqartarnerat sanasup namminersortup maluginiagaasa ilagaat. Soorlu Namminersornerullutik Oqartussat assersuutigalugu, inissiaatiminni allaffissuarminni tamakkuninnga iluarsiiviani allaffimmi aqutsiveqarfik. Naluara suna najoqqutaralugu suliassanik tunioraasaarnersut. Uagut nammineq suliffimmi piginnittuusutut. Ukiumut ataasiarluta immaqa suliassannguamik tunineqartarpugut. Tassuuna takussutissaannaavoq qanoq ilinniartoqarneq pingaartinneqanngitsigisoq. Ilinniartunngorniarnermi suliffissanik sungiusarfissanik amigaateqarnerujussuaq pillugu inuusuttut Inatsisartuisa siunnersuuteeqqammerpaat ilinniarfinni sungiusaammik suliffissanik tamanik pilersitsisoqassasoq. Praktikkerfissaqanngitsorpassuugami ullumikkut atugarusukkaluarlutik. Taava taakkua praktikkerfissarsiuunneqarnissaat anguniarlugu una siunnersuutigisimavarput. Isumarlu tamanna sulisitsisumit ajorineqanngilaq. Uanga aamma soorunami susassaqannginnerminngaanniit, pissaqanngivinnerminngaanniit ajorinngeqaara. Aamma sanaartornerup iluani, sanasunngorniap iluani aamma taanna atuutereerpoq. Ukiullu marluk skolepraktikkersinnaallutik. Kisianni ukiut marluk ingerlaneranni praktikkerfissarsinngikkunik taanna skolepraktikkersimaffigisaraluartut annaassavaat. Suliffinnilli sungiusarfissaaleqineq anigorneqassappat pineqartumut attuumassutillit tamarmik suleqataasariaqarput. Oqariartuutigineqartarpoq politikkikkut ilinniarfissaaleqineq sulissutigineqassasoq, kisianni aamma isuma taanna ajunngeqaaq. Kisianni aamma taakkuinnaanngitsut atorfilittat titartaasarfiit suliffeqarfinni ilinniartoqarfiusunik aperinnissinnaanerat aamma taanna ammaanneqartariaqarpoq. Soorlu qanoq aperinnilluni? Soorlu akikinnequsaannermi peqataarusunnersugut, tamakkuninnga aperineqartartuugutta, soorunami aamma qularinngilara ilinniarfinni amerlanerusunik pilersitsisinnaassasoq.